Hello, Mising régam kumposudung. Aru so rokompé lamté gídung aru sé kai binang gaiye. Aru kangkitoka Jengraimukh Rajiv Gandhi Sport Complex sidé lottaso nolu kabegé dupé. Aru ৰাতিপুৱা morning walk ipé lage. Ene no édíko round na? No? Hisap kama. Hisap kamai. মানে দিনৰ কাৰণে ঘূৰি যায়। Sé ngoluk Rajiv Gandhi Sport Complex sidé lottaso aru kíndupé ko konangé morning walk ikol gída aru running kolo jot aru, ha? 3 kilometer, 3.5 kilometer giyo. Minimum édíko kaida? Minimum 5 kilometer. 5 kilometer. Ukumbo pé 1.7 ko duma. 6, 6. Tolopé আকৌ 200. 1.5 আৰু 1.5 kilometer. Ako nokkorém na ngokkor ako bolokko gídak do. Abbau yara. So guys, nolu karung ipé aru ngoluk Jengraimukh lottaso morning walk na.